Tangte sir, pini neli nangliphan karjuji alamthe ke lapenlo. Karbi Anglong arat lapen NC Hills arat atum APHLC AB chethak tanglo pu labangso aputhak ahok ma ahokhe lapen kolosi A lapen kolosi B labangso aputhak nangli than paklardak tha. Karbi Anglong arat atum aphan. Netum APHLC pulo tangte, netum top ranking atum ke neli helo. Sarkiri Rongphar ke General Secretary alanglilo. Bikrom Hanse, Rajesh Tisso, Rajen Timung, Dhoniram Rongpi, lapen do-olang Deuri Teron, lapen Samson Teron, laheihui ilitum, nelitum helo. Ante nelitum ke AB pu nelitum pupe. APHLC ke APHLC pu nana. Non AB pu kapeklang ke nelitum an le kapeklang kali, lake mat non kapeklang. Nang kaningje atum do hala, ajahak atum non along hala, long walk pu kedam atum. Latum si kapeklang lake, nelitum ke pupe lake. APHLC ke isivet lang. Ako APHLC neli ke, nelitum ba jok a-program seta, jok a-party seta lapulo. Central body pen President, General Secretary atum chinidunde pin pen a-program ke-en ke lake APHLC a-program kali lake. Lake. Non hala, nangli muhet kipu laheihui a-program ke lake APHLC a-program kali lake. Mane lake methang jongjong pen. Oi, halatum aning kehang pen bang party kechethang kangtunglo mene. Lason abang year ko. Kalang. Lasi labangso alam, lasi nangli klardak pen Karbi Anglong arat atum aphan kethan apot chorolo. Oi. Tho. Tangte labangso APHLC pu a-program along, nangliphan arjuje pin pen rat atum dun nangji ma, dun nangne labangso aputhak nangli Karbi Anglong arat lapen NC Hills arat aphan nangli than paklarji ma? Neli pen, ba General Secretary pen, nelitum Central Body atum ningjeje tik ke. Lake APHLC a-program kalilo. Jongsi APHLC a-program kalidet si kedam pulote lake APHLC kapiphuk akam pinak ko kali lake. La non hala mo pen nanglitum pubom, AB pu kipu atum kopinene. Laheihui ke lake APHLC kapiphukji akam lo si klemlo. Election along neliphan kaperemji aphanlo. Lapen neli position kapangdekji aphanlo si klemlo lake. La neli, kopulo ma, neli position hedi, neli kangtui kangdei la nangpangdekji aphanlo si klemlo lake. AP non MP election la neliphan kaperemji aphan si klemlo lake. Lasi jongsi itum Karbi Anglong lapen Sixth Schedule pangtang nangji, autonomous state ta lang long nangji, pulo tangte netum law pensi klem nangji, law kethek atum si klem nangji, netum ke law kaningjever, law alam si kaningjever atum. Lapusi nelitum pupe tik ke hala akaprek along kedun ke lake APHLC kapiphuk cheplangdetpo apot lasi neli ta choningrilo, manghura hala bang APHLC pu kachekrong thapra, non APHLC kapiphuk akam keklem atum along kedundedet nangji. Laso kedundedet nangji, kedunlote lake APHLC kapiphuklo, lake BJP, RSS, Bongo Sena atum aphan kerapdunlo, lake theklonglo. Ako nelitum kachini ke la non hala kedambom atum ke lake BJP pen Bongo Sena, RSS atum si kerapdun lake. Pupe de halatum konat pen lo po, ana poisa kelongpo. Di, police ta nepdundedetlo halatum abang ke. Nelitum abang ke damlote APHLC atum procession rally damlote police nangnepdun titi ke nelitum abang ke. Seta halatum aphan abang ke nep. Nepni. Ma nelitum pu retlo, laso alam amat non ke, kenepji along abang kenepdun hoi pusi pu, pedam longledet seta non phi ako pedam thu long-et le. Tangte chorolo sir, nangli kethan apot.